Good afternoon. Some of you, how many were here yesterday? Okay. There are some things mentioned yesterday that I thought were useful. I wish Pasmai was here. I really appreciated his introduction. ก็เขาถามว่าเมื่อวานมีใครมาบ้างค่ะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ทัศนัยได้กล่าวไว้ตอนต้นก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะให้อาจารย์ทัศนัยมาร่วมฟังวันนี้ So this is the fourth talk I've done in a month talking about biennials. And I'll be honest with you and say I've heard a lot of opinions from both a European context, Southeast Asian context, and an Australian context. นี่ก็ถือเป็นครั้งที่4ในรอบเดือนนี้ที่เขาพูดถึงปิดเป็นเล่นะคะแล้วเขาก็ได้รับข้อคิดเห็นมากมายทั้งจากในส่วนของตะวันออกตะวันเอเชียของตะวันออกแล้วก็ของออสเตรเลียเองด้วยค่ะ Considering Song has us here to talk about biennials and triennials as a format and its success or its failures, I thought that before launching into the history of Sharjah, that I might just share my own opinions of the platform. ค่ะนั้นในวาระนี้ก่อนที่เขาจะเล่าถึงของชาจาเบเนเล่นะคะเขาก็อยากจะเล่าถึงประสบการณ์แล้วก็ข้อคิดเห็นของตัวเองเกี่ยวกับเบเนเล่ Last week I was on a panel with the Venice Biennial curator coming up, Ralph Rugov, who made the comments that the biennial format is in a state of emergency because we have over 320 operating globally. And that's at a modest count. I don't think he's got half of what's actually happening in Southeast Asia. ค่ะก็เหมือนกับเขาได้เจอกับคิวเรเตอร์จากเบเนสเบเนเล่นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าวาระเกี่ยวกับเบเนเล่เป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะว่าจะมีการจัดถึง320ครั้งนะคะที่จะเกิดขึ้นสำหรับงานทั่วโลกที่จะเกิดขึ้นซึ่งอันนี้ยังไม่รวมถึงอีกครึ่งนึงที่เรายังไม่ได้รับรู้ For Ralph, and I agree with him, the format of the biennial needs to change because there's such a proliferation of the model. We have, as I think both artists, curators and critics, we are lost with the basis of critique. How do we judge one platform as good as opposed to one that is not? Or even is that criteria relevant anymore, particularly in the context of Southeast Asia where our cultural infrastructure is pretty uneven, unstable, and operating with different cultural perspectives on how they define contemporary art. ค่ะก็เขาก็รู้สึกว่ามันควรจะมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่เราจะมาใช้อ้างอิงหรือเปล่าในการที่จะตัดสินว่าเบเนเล่แต่ละครั้งมีคุณภาพแบบไหนบ้างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างซึ่งมันดูเหมือนกับว่าในฐานะของคิวเรเตอร์เองหรือเป็นศิลปินเองหรือเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์เองมันควรจะมีการถกเถียงหรือการวิพากษ์ถึงรูปแบบของเบเนเล่ที่มีอิทธิพลพอสมควรเพื่อที่จะพัฒนาโดยเฉพาะในคอนเทกต์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย So I started out as a newbie curator back in the early 2000s, working on the Asia-Pacific Triennial of Contemporary Art in Australia. Incidentally, this particular biennial began the same year that the Sharjah Biennial was founded, 1993. ค่ะเขาก็เริ่มเป็นพันธรักษ์ตั้งแต่ยุค 2000 นะคะตั้งแต่เขารับผิดชอบกับเอเชียแปซิฟิกเทนเนเล่ค่ะที่เบสเบนค่ะที่ออสเตรเลียค่ะ So one of the things that really made me say yes to being one of the curators for Sharjah is similar to my experiences of working on, I'm trying to get it on the screen, but it's the Asia-Pacific Triennial. Both of these platforms began in contexts seeking some political relevancy to a region, a part of the world that they
wanted some kind of not just economical relationship, but were understanding the validity of culture to pushing economic partnerships. That was how the Asia-Pacific Triennial began in Australia, and in 1993 for Sharjah, for the United Arab Emirates, it was also because of their transient populations. They wanted to say that we care about our populations. 87%, for example, of Sharjah are not from Sharjah. So this is understanding that the demographics locally are not a definition we typically understand as local. They are migrants themselves. ก็เหตุผลที่เขาเลือกที่จะเป็นพันธรักษ์ให้กับชาร์จาก็คล้ายๆกับสมัยที่เขาเลือกเป็นให้กับเอเชียแปซิฟิกนั่นเองนะคะเพราะว่าเหตุผลก็คือตัวเบนเล่เองนั้นมีจุดมุ่งหมายในการผลักดันการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างตัวประเทศเองหรือว่าตัวภูมิภาคเองกับระดับโลกทั้งในเชิงของเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะรวมถึงวัฒนธรรมด้วยอย่างเช่นที่ชาร์จานะคะประชากรทั้งหมดประมาณ 87% ไม่ใช่คนท้องถิ่นนะคะดังนั้นมันจะมีความหลากหลายแล้วก็มีประเด็นอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้องใช้การเชื่อมต่อหรือการเชื่อมโยงให้เกิดขึ้น Both the Asia-Pacific Triennial and Sharjah began in the same way as what Venice did, in that it seeks country representation. So in the very beginning it was, this is the region we cover, and this is how we are going to have representative artists from every country. Both APT and Sharjah started like this. ก็ตัวเบนเล่ทั้งสองส่วนทั้งเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ที่ชาร์จานะคะก็เริ่มต้นจากการเน้นถึงประเทศที่โดดเด่นนะคะในการที่จะเป็นตัวแทนในการเล่าหรือนำเสนอเรื่องราวของพวกเขา As a curator involved with the platform, what I noticed as a consequence of focusing on nationalities is that it meant most of the artistic production became boxed into a definition of that nation only. And for me, with the amount of, as myself as a Chinese, British, Australian, and very much aware that my own root was coming from two different places, and that being defined as only Australian didn't quite equate to how I felt. I equally thought that the definitions of contemporary art coming out of these structures were problematic. Similarly, also, always, curatorial essays were written along lines of nationhood. And again, I thought that really limited the understandings not only of the artist's intent, but also the ability for art histories to be written regionally. So this was a conundrum for me when I was working on the building of the collections as a consequence to working on these exhibitions. Both platforms are collecting organizations. They collect the art from the shows. ค่ะก็ในฐานะที่เขาเป็นพันธรักษ์ที่จะต้องคัดเลือกงานที่จะไปแสดงทั้งหลายค่ะเขารู้สึกว่าข้อจำกัดหนึ่งในการที่จะแสดงออกของตัวงานเป็นเรื่องเองแล้วก็ของศิลปินเองก็คือข้อจำกัดที่ว่าเราถูกจำกัดอยู่แค่ในว่าเราเป็นศิลปินจากประเทศไหนแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีตัวตนที่ชัดเจนจากประเทศนั้นที่จะมาบอกว่าศิลปินคนนี้เป็นยังไงแล้วเขาเองก็มีแบ็คกราวด์ที่เป็นเรื่องผสมระหว่างจีนอังกฤษกับออสเตรเลียดังนั้นถ้าหากจะใช้คำว่าออสเตรเลียที่จะมาจำกัดความของเขาก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอ่อนแอเกินไปมันค่อนข้างที่จะไม่มีความชัดเจนมากพอนั้นเขารู้สึกว่าถ้าหากจะมีการข้ามพ้นข้อจำกัดนี้ได้เรื่องของการนิยามความเป็นชาติของศิลปินมันก็จะทำให้คุณภาพของการแสดงออกของงานหรือของเป็นเล่ดีขึ้น One of the, I won't mention the artist's name, but there was one project I worked on that really made me eject out of the biennial triennial model and indeed leaving museum land. And it was a particular project for a particular triennial where an artist with a biennial project, i.e. was travelling from biennial to biennial to biennial. And the point of the project was he's going to work with women of minority. He makes a particular dish
as in a particular recipe. He takes a photograph with the woman and the ingredients are structured into a sculptural weapon, and then he takes the photo, and the actual artwork is the photo. But the part of the work that's meant to be the most important is working with the women and the communities that they belong. He came to Australia. I was his project manager. He spent no more than 20 minutes with the subjects and the community. Everything else was done by the museum and the team. So it became a complete artistic conceit that this artist gave a crap about this local community at all. And I began to see this syndrome happen again and again and again, not just by artists, but also curators. เขาก็ยกตัวอย่างของศิลปินท่านหนึ่งที่ใช้คอนเซ็ปต์ของการทำงานศิลปะโดยการร่วมมือกับชุมชนนะคะแต่ว่าซึ่งคนนี้เขาบอกว่าเขาพยายามจะละทิ้งดินแดนของพิพิธภัณฑ์ก็คือการเข้าไปร่วมงานในพื้นที่ของบินนาเล่มากขึ้นแต่ว่าซึ่งงานของคนนี้นะคะศิลปินคนนี้คือการทำอาหารกับคนท้องถิ่นโดยใช้วัสดุท้องถิ่นแล้วก็เป็นตำราสูตรอาหารของท้องถิ่นแล้วก็เอามันมาจัดพอได้อาหารออกมาแล้วก็เอามาทำเป็นอาวุธนะคะเป็นรูปเป็นประติมากรรมอาวุธนะคะแล้วก็ถ่ายตัวอาหารที่ได้ออกมาซึ่งตัวภาพถ่ายนั่นแหละค่ะคืองานศิลปะแล้วก็จะเดินทางไปทุกที่อย่างนี้ค่ะพอเข้าไปถึงออสเตรเลียแล้วคุณโซอี้ก็เป็นผู้จัดการของโครงการอันนี้แล้วเขาบอกว่าศิลปินคนนี้ใช้เวลากับคนกับการทำอาหารการทำงานเนี่ยค่ะ20 นาทีที่เหลือทั้งหมดก็คือพวกเขาเป็นคนจัดการให้เป็นคนเตรียมงานให้เป็นคนคัดสรรมาให้แล้วเขาก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นแบบการหลอกลวงที่เห็นได้ชัดที่สุดแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับศิลปินที่ใช้คอนเทนต์ของเขาว่าทำงานกับชุมชนมากินนะคะแต่รวมถึงคิวเรเตอร์อีกหลายคนด้วย So yesterday when Tasnai was talking about his suspicions of care towards the local, I 100% understand where he's coming from. And in the invitation to me to be involved with Sharjah, it's the first biennial for me as a curator. I have had 5 other invitations and I actually turned them down. One of the reasons that I said yes to doing Sharjah is the commitment of this foundation to the local is impressive. And not only is it about a space, but it's a commitment to leadership for this part of the world, and in understanding that they represent so many different cultures in their community and that they have a responsibility to cater for the memories of what these people contribute to the landscape of what it means to live and to work in Sharjah and indeed the UAE. ค่ะก็จริงๆแล้วคุณสุวิได้ถูกรับเชิญให้เป็นคิวเรเตอร์กับหลายๆงานนะคะประมาณ5 งานเขาก็ปฏิเสธไปนั่นก็ถือว่าชาจ้าที่เขาถูกเชิญไปนี้เขาตั้งใจที่จะร่วมมือด้วยเพราะว่าเขาเห็นถึงความตั้งใจจริงของกองทุนนี้ค่ะในที่จะทำงานให้กับชุมชนแล้วก็สิ่งที่คนท้องถิ่นต้องการที่จะสื่อสารออกมาจริงๆรวมถึงสิ่งที่คนท้องถิ่นได้ผ่านมาแล้วก็ได้ต่อสู้มาในฐานะของสหรัฐอาหรับด้วยค่ะ The slides are going to be rolling, I hope, in the background, so I'm not going to actually speak to each slide. I hope they roll. But just to continue this discussion on the local, as a curator, I think it's a conceit that I have any contribution possible to give to a local community. I don't understand how I could. If I am not spending a prolonged amount of time in that city, if I have not lived with that community, I consider it a lie, actually. So I make no apologies for the fact that my biennial is an incredibly personal research project that extends how artistic research is drawing on the narratives that involve the Arab world. And it's its connections to the Arab world that I think that this work will have local resonance. But by no means is it asking the artists to respond to the architecture
or the cultural languages immediately in the Sharjah landscape itself. เขาก็บอกว่าถ้าหากจะให้บอกว่าเขามีส่วนร่วมในการอุทิศหรือสร้างสรรค์อะไรต่างๆให้กับพื้นที่ชาจาเองก็ถือเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าหากเขาเองไม่เคยใช้ชีวิตที่ในพื้นที่หนึ่งนานพอหรือมากพอหรือคุกคีกับคนท้องถิ่นมากพอเขาจะไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีความชอบธรรมที่จะอ้างอย่างนั้นเด็ดขาดดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ในเป็นเล่ของชาจาครั้งนี้ก็คือการที่จะให้เล่าเรื่องถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงของมันคล้ายๆเป็นการรีเสิร์ชเป็นการวิจัยมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่การสร้างสรรค์หรือเป็นการสร้างความเป็นชุมชนหรือไปทดแทนหรือไปรับใช้ชุมชนโดยศิลปินไม่ใช่เด็ดขาดแต่เป็นเหมือนคล้ายๆการวิจัยแล้วก็นำเสนอวิจัยมากกว่า So Sharjah as an emirate actually crosses another emirate. So the stars in this particular map is where the Biennial, indeed the foundation, has buildings that showcase the art during the Biennial time period. And basically the artists are invited to respond to the sites. In some instances in the history of the Biennial, that is how it's happened. And so some very magnificent site-specific works have been realised. ค่ะก็ในดวงดาวที่เห็นในแผนที่ตะกี้นะคะก็จะเป็นไซต์ของที่แสดงงานของชาจาเป็นเลขครั้งนี้ซึ่งมันถ้าเห็นก็คือตัวชาจาจะเป็นแค่แผนที่สีแดงนะคะก็คือมันไม่ใช่แค่จัดกันที่ชาจาแต่ว่ามันนอกเหนือเขตแดนพวกนี้ด้วยค่ะ The Sharjah Art Foundation was formed in 2009. So the project of the Biennial began in 1993 as a government program and was largely catering towards representative nations of the world. And then it changed shape in 2009 when Hor al-Qasimi, the daughter of the Sheikh, took on the direction. And she founded this foundation because she became aware that within the off times of the Biennial, that there was a local audience thirsty for some continued conversation about what contemporary art meant. And she realised the need to have a continued programme relevant to the locals of Sharjah. Sorry, when did it start? The Biennial was 1993, the foundation was 2009. ก็ตัว Biennial ค่ะของชาจาจริงๆเริ่มปี 1993 ค่ะแต่ว่าหลังจากปี 2009 เป็นต้นมามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่เพราะว่าลูกสาวของประธานเองนะคะเขาก็พบว่าคนในชุมชนยังมีความกระหายในการที่จะเล่าเรื่องหรือว่าสร้างสนทนาเกี่ยวกับความเป็นศิลปะร่วมสมัยคืออะไรคือที่มันนอกเหนือจากขอบเขตของเป็นเล่ที่จัดขึ้นดังนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดแล้วก็ลักษณะการจัดงานไปด้วย So this is just a list of the basic platforms of Sharjah Biennial. The March meeting is a 3-day conference that follows the opening of every biennial, and in general, when it's associated with the biennial program, it unpacks the issues of that particular exhibition. In the off year, it's curated in-house by the staff of the foundation for different issues every year. And then the production program is an open call platform for artists across the world, happening also every 2 years. Then they have residency programs, film clubs. It's quite a dense list. This is just a third of what they do. ก็กิจกรรมที่จัดในเบนเล่ก็จะมีความเข้มข้นมีปริมาณที่สูงนะคะก็มีตั้งแต่การสร้าง discussion เกี่ยวกับประเด็นที่พวกเขาต้องการเสนอในเบนเล่ครั้งนั้นแล้วก็เสียงตอบรับแล้วก็เมื่อให้ก็มีการแลกเปลี่ยนบทสนทนานี้กันอยู่ต่อเนื่องนะคะแล้วก็รวมถึงมี open call สำหรับศิลปินที่ต้องการไปเป็นศิลปินในความรักอีกทุกๆ2 ปีค่ะนี่แค่1/3ของสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ This is an image of what Sharjah looked like back in '93 with some of the first expo tents covering every separate nation. นี่ก็เป็นภาพของชาจาตั้งแต่เริ่มต้น1993นะคะก็นี่จะเป็นเต็นท์ที่เขาแบ่งหมวดหมู่ของงานออกไปค่ะ
this is more of what it looks like today. So Sharjah itself is a city. Sharjah is an emirate, 1.4 million people, of about 84 to 87% that are not actually from Sharjah. ตัวชาร์จาเองที่มีประชากรถึง 4 ล้านนะคะก็อย่างที่ว่าคือมีประมาณ 84-87% ที่ไม่ใช่คนท้องถิ่น It's one of the most traditional emirate in the whole of the UAE, in that traditional costume is found by people on the streets, which was a shock for me when I first visited Sharjah. Some of the women still wear the very traditional, very unique to Sharjah, the burqa masks. ก็ในเชิงของวัฒนธรรมนะคะชาร์จาถือว่าเป็นประเทศที่หนึ่งในประเทศของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ยังรักษาความเป็นท้องถิ่นดั้งเดิมไว้ที่สุดนะคะก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ช็อก culture shock สำหรับคุณโจอี้มากตอนที่เขาเพิ่งไปถึงว่าผู้หญิงหลายคนก็ยังแต่งกายหรือใช้ไอ้ตัวเครื่องแต่งกายทางหน้าของเขาอะไรนะที่ยังเป็นแบบของดั้งเดิมท้องถิ่น Throughout the history of this particular biennial, there's been a rejuvenation program for a lot of the architecture that has been somewhat abandoned across the emirate, whilst also making use of public spaces that otherwise are just used for transit points. Like this is a car park that's been repurposed by Superflex, which is also in Jeb's Gwangju. This was such a successful project for the biennial that it has become a permanent amusement park in the city. ก็หนึ่งในภาระหนึ่งในภารกิจนะคะของเบียนนาเล่ก็คือการสร้างหรือการฟื้นฟูสภาพเมืองนะคะอย่างเช่นในรูปนี้ก็จะเป็นงานของเป็นซูเปอร์เฟกนะคะที่ทำลานจอดรถให้เป็นสนามเด็กเล่นแล้วก็เรื่องความที่ตรงห้างมันจากเดิมทีมันเป็นแค่งานแสดงตัวงานแสดง installation ค่ะตอนนี้กลายเป็นสิ่งถาวรไปแล้ว Actually, in response to yesterday, where Tasanai was talking to Mr. Kitagawa-san about how do you know the locals want to be left behind with the work that you've produced, one of the things about this biennial is that they test it with the local, so they put it into place. If the locals enjoy it and ask for it to be kept, then the biennial listens and then will liaise with the government in order to try and make that a permanent work. But it's always in close consultation with the community. ก็อย่างที่จะอ้างถึงสิ่งที่อาจารย์ทัศนัยถามคุณคิดมาก่อนว่าเมื่อวานนะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราในฐานะศิลปินหรือเป็นได้ไปสร้างไว้ให้กับชาวบ้านเขาต้องการจริงๆและในส่วนของชาจ้าเองก็คือเขาจะเอาสิ่งที่ศิลปินทำไว้ไปทดลองไปใช้กับชุมชนจริงๆแล้วถ้าชุมชนบอกว่าโอเคเราชอบนะตัวเบนเนเล่เองก็จะพยายามติดต่อกับรัฐบาลเพื่อที่จะต่อรองให้มันเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรดังนั้นมันจะไม่ใช่เป็นว่าเราคิดแทนชุมชน Yeah, this is all meant to be rolling behind me. I just wanted to show a little bit more aerial view of the city itself to show how the colours are quite monotone in a landscape for Sharjah. It's largely desert, low-slung white buildings, and so the visual art really does pop out as public moments in the space. This is a cinema designed by Epijapong Resethkul, and has become a very prominent film program area for Sharjah city itself. อันนี้ก็จะเป็นภาพของงานแสดงของอภิชาติพงศ์นะคะที่ทำเป็นพระทัยที่ฉันแล้วอันนี้ก็กลายเป็นสิ่งสร้างถาวรเหมือนกันคือเขาต้องการที่จะรูปภาพที่ผ่านไปตะกี้ค่ะก็จะต้องการเชื่อให้เห็นถึงสภาพภูมิศาสตร์ของตัวเมืองเองที่มันจะเป็นสิ่งสร้างสีขาวดังนั้นถ้าหากมันจะมีทัศนศิลป์อะไรก็จะค่อนข้างแบบโดดเด่นออกมาจากสายตาทั่วไปค่ะ So I'm going to zoom along to my own biennial because I'm aware that time is limited. So I'm just going to keep sliding through images here of the various sites to which the biennial has taken place in the past. Sorry, go. Some of these sites are a good hour away from the city centre, so they have
buses that drive you around to give you the tour so that you don't miss out on the show itself. บางไซต์ที่แสดงงานจะห่างจากตัวเมืองประมาณชั่วโมงกว่าร่วมชั่วโมงค่ะแต่เขาจะมีรถบัสที่จะบริการที่จะนำชมทุกไซต์ให้ครบค่ะ This is actually a beautiful venue. Korfukhan Cinema was one of the first cinema to be opened in the UAE. However, it's full of asbestos and is now actually too dangerous to be working in. But in 2013, Sharjah Sekanda did a gorgeous installation in there. เมื่อกี้เป็นภาพที่เป็นไม่ใช่โรงหนังแห่งแรกนะคะของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นโรงหนังที่สวยมากค่ะแต่ว่ามันเต็มไปด้วยสารของมะเร็งค่ะก็ค่อนข้างลงมาไปในช่วงเวลาต่อมา Okay, but on to, I mean, there are so many incredible projects that have been realised in the history of the Sharjah Biennial, but I need to move on because otherwise Son will bite me. There's many performative programs that occur at night in Sharjah. The courtyard areas of the foundation buildings are used very well for performative events, and they have become a draw card not only for the Emirates but internationally. I was astounded at the audience, the people who will fly for these events from around, particularly the Middle East. นี่ก็จะเป็นภาพของตัวอย่างงานเพอร์ฟอร์มานนะคะในพื้นที่ชายทะเลงานเป็นเล่นะคะแล้วเขาก็ตัวคุณโซเองเขาก็รู้สึกค่อนข้างทึ่งแล้วก็ประทับใจกับคนที่มาร่วมงานที่เขาบินมาจากที่ไกลๆในสหรัฐอาหรับเองนะคะเพื่อที่จะมาชมงานเฉพาะ One of Hor Al-Qasimi's new drives with the foundation is to build children's programs for the foundation, and she's very particular on making her staff understand the relevance of educational programs for the biennial itself, teaching young children, because she recognises that the demographic of the region is with its potential in the youth. ก็อย่างที่ได้กล่าวว่าตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาที่ลูกสาวของประธานขององค์กรนี้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะที่ในกลุ่มเป้าหมายไปยังเยาวชนนะคะเพราะเขาคิดว่าศักยภาพที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะน่าอยู่ที่เยาวชนนั้นมันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่เขาคิดโดยเฉพาะในงานนี้ค่ะกับการศึกษาของเยาวชน Okay, so now to go to 2019. So I've been invited to be one of 3 curators for Sharjah Biennial 14, alongside Omar Khalif, who is an Egyptian American, Claire Tancons from Guadeloupe, currently living in New Orleans, and myself in Vietnam. It's called Leaving the Echo Chamber, and it's one overarching subject or title, idea, to which each of us as curators are building separate exhibitions in response. He's Egyptian, living in America. งานเบลเล่ในครั้งที่ 2019 ที่ถึงนี้นะคะก็จะชื่อว่า Echo Chamber ก็จะมีบรรทารักษ์3 คนจาก 3 ชาตินะคะก็คือคุณโอมาคูลีฟเป็นคนอียิปต์แต่ว่าความรักอยู่ที่อเมริกาค่ะแล้วก็แพรแทนคอนเป็นคนอเมริกาค่ะแล้วก็คุณโซอี้บัตจากออสเตรเลียเองซึ่งมันจะชื่อว่า Echo Chamber เหมือนเป็นการเสียงสะท้อนนะคะเพราะว่าทั้ง3พันธรักษ์นี้ก็จะเป็นการเหมือนกับเล่าเรื่องที่สะท้อนถึงกันแล้วก็มีเสียงที่ตอบโต้กันเองค่ะ So each of us as curators have really different methodologies of working. Omar comes from a very big museum background. He just recently resigned from the position, but he was a senior curator from the Museum of Contemporary Art in Chicago, and so is accustomed to doing very big blue chip
exhibitions for very prominent senior artists. And then Claire Tankons has a specialty in the Carnivale, in processional performance. And so most of what she has done in her career has been outside on the streets across Africa and Latin America. ค่ะแล้วก็วิธีการเป็นธนที่ของของทั้ง3คนก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นของคุณโอมาจะเน้นเขามีแบ็คกราวด์ในการจัดนิทรรศการร่วมสมัยที่ชิคาโกค่ะแล้วก็จะจัดให้กับพวกคล้ายๆกับบิ๊กเนมของศิลปินที่นั่นส่วนของคุณแคลร์นั้นก็จะทำพวกเป็นงานเพอร์ฟอร์มบนท้องถนนนะคะโดยเฉพาะในที่แอฟริกากับบราซิล None of us knew each other before the invitation was extended, so when we first met and first started having discussions, we became aware of the different working methods between the three of us, and also the different audiences that we had cared for. You know, I myself, having lived and worked for artists for nearly 10 years, predominantly in Southeast Asia, and then Amar being big museum land and Claire being very freelance and working in the festival circuit. So these backgrounds have really, not only the methodologies but also our geographies of care, have been very instrumental in us coming up with this idea of leaving the echo chamber. ก็ทั้ง3คนที่มาเป็นพันธรักษ์คือไม่เคยเจอกันก่อนนะคะมันจึงเป็นความทั้งท้าทายแล้วก็เป็นข้อดีเป็นข้อได้เปรียบด้วยในการที่จะทำงานร่วมกันแล้วก็เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่พวกเขาเคยตอบโจทย์นั้นก็เป็นกลุ่มเป้าหมายคนละกลุ่มกันอย่างเช่นของคุณโซอี้เองคือเขาทำงานเพื่อแล้วก็เพื่อศิลปินโดยเฉพาะในส่วนของคุณแคร์ก็อาจจะเป็นชุมชนหรือว่าคนทั่วไปอย่างคุณออกมานี่เขาจะทำงานฟรีแลนซ์แล้วก็เจอกับกลุ่มคนที่หลากหลายมากนะคะดังนั้นมันจึงทำให้รูปแบบมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้รูปแบบของคำว่าติดecho chamber คือการออกจากการอุโมงค์ที่เป็นเสียงสะท้อนอันนี้ค่ะ So unlike most biennials, there was no proposal requested from us as curators. In all of the previous biennials that I've been invited, I have to go through a very lengthy proposal process, which I am then screened and interviewed, and then there's incredible amounts of assessment. But for Sharjah, there was a recognition of practice initially, and then the invitation was set. So the amount of freedom that we have had as curators on this particular project has been phenomenal. ในส่วนของถ้าเป็นเทศกาลก่อนหน้านี้ค่ะในการเขียน proposal หรือว่าการนำเสนอ proposal จะค่อนข้างดุเดือดเผ็ดมันนะคะแล้วก็จะมีความมีข้อจำกัดอะไรหลายอย่างเยอะมากแต่ว่าสำหรับชาจาครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าลักษณะงานหรือว่าแนวคิดจะเป็นยังไงดังนั้นสิ่งพอพวกเขาถูกรับเชิญเขารู้สึกว่าอิสรภาพในการจัดการมันเต็มที่ You okay? So the idea that the echo chamber is, imagine the echo as human production. It's our languages, our rituals, our spiritual beliefs. It's the way that we resonate with each other as humanity. And the chamber is the room that we occupy. And there was this question of, do we leave? Or do we stay? Or is it possible to reshape this chamber that is controlling all of this human production? ค่ะเขาก็จะขยายความเพราะว่า echo chamber นะคะก็คือ echo นี้ก็จะคล้ายๆเป็นตัวแทนของพวกเราในฐานะมนุษย์นะคะที่มีความคิดมีความเชื่อมีวิธีการนำพูดสื่อสารกันในฐานะมนุษย์นะคะแล้วก็ตัว chamber หรือตัวห้องนี้ก็คล้ายๆกับเป็นพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ดังนั้นการที่เราจะออกจากพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่หรือว่ารูปแบบหรือกรอบแบบนี้ค่ะมันจำเป็นไหมหรือว่าเราควรที่จะมาปรับปรุงหรือเปลี่ยนรูปแบบของพื้นที่ที่เราอาศัยเพื่อที่จะให้เสียงที่แล้วก็การสื่อสารออกไปนั้นดี
So this chamber, the dominant hegemony that we live under, is a capitalist form of life that in some instances we may call an empire, but then there are historians such as Walter Mignolo who talks about the colonial matrix of power. His name is Walter Mignolo, and he talks about the colonial matrix of power. ในส่วนของแชมเบอร์หรือว่าห้องอันนี้เขาพูดถึงนะคะคือเขารู้สึกว่ามันถ้าเราพูดกันหยาบๆก็คือมันคล้ายๆเป็นอาณาเขตหรือเป็นดินแดนของทุนนิยมอะค่ะและอย่างที่เป็นนักเขียนของวอลเตอร์ค่ะที่เขาจะพูดถึงเมทริกคล้ายๆหนังเมทริกค่ะของทุนนิยมค่ะที่เราตัดอยู่ในกรอบอันนี้โดยที่เราไม่รู้ตัว So each of us are responding from our own personal experiences. Omar is focusing on time. And Claire is looking at the senses, the full sensorial experience of living under this particular rubric. And then, for me, I'm responding to 20 years of work in witnessing how artists propose different methodologies, different mechanisms of living and learning in spaces that are of a post-colonial memory. แล้วพันธะทั้งสามคนก็จะตอบโจทย์คนละอย่างกันนะคะอย่างของคุณโรงงานจะพูดถึงเรื่องของเวลาการเวลานะคะแล้วก็ของคุณแพรจะพูดถึงการประสานการรับรู้ทั้งหลายค่ะที่ครบเลยแล้วก็ของคุณโซอี้เองจะสะท้อนถึง20 ปีในการทำงานกับศิลปินแล้วก็พูดถึงวิธีการแล้วก็แนวคิดแล้วก็สื่อกลางที่พวกเขาใช้ในการนำเสนองานของพวกเขา So the title of my exhibition is called Journey Beyond the Arrow, and it's inspired by a phenomenal amount of mythologies that are foundational myths across most of the Asian Pacific region. When you think about the Mahabharata or the tale of Muhammad or even some of the early Christian founding tales that give us our ethical principles of how we interact with each other as humans. And I'm aware that many visual artists today are questioning the relevance of these foundations, these institutional forms of memory, and wondering how we can better make these ethical principles, these values of life relevant by re-examining where we've come from, looking at how we've travelled from one part of the world to another and what has taken us to these different geographies. So a lot of the artists in my show are like what Jeb is looking at, actually, this question of forced exile. There's a lot of artists in my proposal that are refugees, asylum seekers, people who have, due to colonial histories, had their families moved due to trade or religious persecution. ในส่วนคุณโซยี่เองที่ชื่อว่าของEco Chamber นะคะของเขาจะชื่อว่า Journey Beyond the Arrow นะคะซึ่งจะเขาเน้นถึงเรื่องของคล้ายๆกับการเดินทางที่ผ่านมาทั้งหมดของกลุ่มเอเชียแปซิฟิกทั้งหลายค่ะที่มีพื้นฐานของจริยธรรมอาจจะมาจากศาสนาอาจจะมาจากความเชื่อท้องถิ่นซึ่งสิ่งเหล่านี้จะขับเคลื่อนรูปแบบของสิ่งที่เราเชื่อแล้วก็คิดแล้วก็ถือเป็นค่านิยมในปัจจุบันนะคะแล้วเขาก็เลยอยากจะดูตั้งแต่อดีตหรืออาจจะไม่ใช่อดีตอนาคตแต่ตั้งแต่พื้นที่นึงไปถึงอีกพื้นที่นึงนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างมีการtransform แบบไหนบ้างดังนั้นศิลปินที่เขาสนใจหลายคนก็จะมีทั้งคนที่เป็นผู้ที่ถูกในประเทศเลยหรือว่าเป็นผู้อพยพลี้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองผ่านสิ่งที่เกิดขึ้น So the title, Journey Beyond the Arrow, history is written where we focus on the destination, where the arrow lands. But we don't necessarily look at the air, the space that the arrow has traversed across. And
this exhibition, I hope, gives more understanding that the arrow doesn't always have a straight journey, that it moves in different dimensions through. So a lot of the artists reveal not only the arrow, but the bow. What has launched the bow into some kind of history. So it's an examination of the context of what gave birth to cause and effect. Thinking about a piece of history happened, but let's go back to the reasons for why, and is this the truth? ก็ในการที่เราพูดถึงประวัติสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงประวัติศาสตร์นะคะเรามักจะไปพูดถึงว่าอย่างเช่นชื่องานค่ะ Beyond the Arrow คือมันเป็นมากกว่าตัวธนูที่ถูกยิงออกไปนะคะลูกธนูเรามักจะไปมุ่งเน้นถึงสิ่งที่ว่าทะลุลูกธนูนี้ไปเจาะที่ไหนคะแต่เราไม่ค่อยคิดว่าระหว่างทางตอนที่มันบินกลางอากาศอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็แล้วมันอาจจะไม่ใช่ลูกธนูที่ถูกพุ่งออกไปแบบเป็นเส้นตรงแต่อาจจะคดเคี้ยวเลี้ยวทางของมันเองหรืออาจจะมาพูดถึงเรื่องของตัวธนูที่เกิดขึ้นออกไปว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงในบริบทของประวัติศาสตร์แล้วค่ะเรื่องราวเหล่านั้นนะคะเรามักจะไม่ค่อยไปพูดถึงว่าทำไมถึงเกิดขึ้นแต่เราจะไปดูที่ผลซะมากกว่าเขาก็เลยอยากจะเน้นถึงจุดนี้ So you could say that I'm looking at artistic practice and wanting to know what are the tools that the artists are using inside their work to show and reveal a different piece of history. What are the tools that artists use to reveal a different piece of history? นั้นสิ่งที่เขาสนใจก็คือศิลปินนั้นใช้เครื่องมืออะไรในการนำเสนอถึงประวัติศาสตร์ของพวกเขาค่ะ So for example, Tuan Andrew from Vietnam is commissioned to produce a new work looking at the relationship between Vietnam and Senegal. And there is a particular form of martial arts called Vo Vi Nam in Vietnam, which in Senegal has become a national sport. And through the Vo Vi Nam connections, Tuan is retracing the history of martial arts, military formation, and looking at the presence of Senegalese soldiers posted to French Indochina, indeed Vietnam, during French occupation. ก็อย่างเช่นตัวอย่างของคุณทวารแอนโดนะคะที่เน้นไปสนใจเรื่องของ martial art นะคะศิลปะการป้องกันตัวแต่ว่ามันจะเป็นการข้ามเกี่ยวของเพราะว่าอันนี้เป็นศิลปะป้องกันตัวของเซเนกัลค่ะแล้วก็มาถูกสอนถูกนำมาใช้ในช่วงที่มีทหารเข้าไปในเวียดนามค่ะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวเชื่อมหรือตัวอย่างในการวิจัยที่เห็นได้ชัดถึงลักษณะของการเกิดขึ้นของทหารแล้วก็อิทธิพลของพวกเขาบางที่เขาเข้าไปสู่เวียดนามในช่วงอาณานิคมของฝรั่งเศสนะคะ I have to go very fast, run out of time. Kadim is an artist who is working in Bamiyan, northern Afghanistan, where we are setting up the Bamiyan Art Center. It's the first center for contemporary art in Bamiyan since the Buddhas were destroyed. And he's working on a project that examines the complex landscape of charity in Afghanistan, where the Taliban have even higher approval of the local population than the UN when it comes to aid. ค่ะอย่างของคนนี้คือคุณอาดินนะคะคาดินนะคะซึ่งเขาทำงานในพื้นที่ของบามิยันที่อัฟกานิสถานนะคะคือตั้งแต่ที่เขาทำลายพุทธรูปหรือทำลายพุทธสถานที่อัฟกานิสถานนะคะกลายเป็นว่าคนท้องถิ่นมีการเอื้อเฟื้อพื้นที่ที่เมตตาหรือว่าพื้นที่ช่วยเหลือให้กับชาวพุทธมากกว่าคนให้กับมากกว่าสามชาติประชาชาติ So in this particular work you can see there's a white figure repetitively across the carpet. That's Rustam, a god of the Shahnameh, the Book of Kings, and this is a god of people that the Taliban have hijacked as their hero, which has thus confused a giant number of young people today who look at Rustam as a Taliban figure. But in actual Persian mythologies, it's a much different meaning. ค่ะก็อย่างในรูปนี้ที่เห็นเป็นตัวละครสีขาวเนี่ยค่ะเขาเป็นคล้ายๆเป็นพระเจ้าเป็นเทพของขุน
เปอร์เซียโดยดั้งเดิมอยู่แล้วแต่ว่าคล้ายๆกับถูกกลุ่มตาลิบันแย่งชิงความหมายนี้ไปเป็นของพวกเขาอะค่ะเป็นเทพเจ้าของตาลิบันแทนนั้นในกลุ่มชนรุ่นหลังก็จะเข้าใจว่าถ้าหากเห็นเป็นเทพเจ้านี่คือเทพเจ้าของตาลิบันจริงไม่ใช่ค่ะมันเป็นคุณค่าความหมายดั้งเดิมของชาวเปอร์เซียโดยรวมLisa Ray Harlow, one of the most prominent Maori artists coming out of New Zealand. She's doing a new work. These are all new commissions I'm sharing. She's looking at the first Pakeha white woman to have arrived in the northern islands of New Zealand. And it is very little discussed that the first foreigner to have landed in New Zealand and lived is a lady and not a man. And most of Maori culture, women own the property. But when the first Pakeha woman landed, it utterly reversed the gender relationship to land and ownership. And it's quite a lengthy tale. If I had more time, I would explain. But come and see the work and you'll learn. นี่มันงานของลิซ่าเรฮาน่านะคะเป็นชาวมาลีที่กำลังมาในตอนนี้ค่ะซึ่งเขาจะพูดถึงชาวภาคีห้านะคะที่เป็นคล้ายๆกลุ่มแรกที่อยู่ที่เกาะที่นิวซีแลนด์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอมีแล้วก็เป็นคล้ายๆกับเป็นชุมชนที่หญิงเป็นใหญ่ค่ะแต่ว่าพอผู้หญิงเข้ามาสู่อาณานิคมครั้งแรกมันคล้ายๆกับเปลี่ยนบทบาททั้งหมดตั้งแต่เรื่องของการครอบครองที่ดินเรื่องของบทบาททางสังคมบทบาททางเพศอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆมันมียาวกว่านี้นะคะแต่เขาบอกว่าให้ลองไปดูที่งานก็จะเข้าใจ Kidlat Tahimik from the Philippines, in my mind one of the most underestimated cinematographer artists from the region. He has an incredible passion for cinema, but also in terms of carving. Most of his films possess these sculptural elements that you can see in the lower image, but never before has he been showcased as a visual artist, which I find completely unfathomable. So in the Sharjah Biennial, it will be the very first time that he is discussed and given credence for him as a visual artist that is not just film, but also installation and sculpture. อันนี้ก็เป็นคุณคิดรัตน์ทาฮิมิกนะคะเป็นจริงๆเขาเป็นตากล้องนะคะซินิมาโตกราฟเฟอร์นะคะแล้วก็เขาทำงานกับภาพยนตร์มาเยอะแต่จริงๆตัวเขาเองนะคะเขาก็มีงานประติมากรรมงานแกะสลักอีกเยอะงาน installation อีกเยอะแต่ว่าเขามักจะไม่ค่อยถูกนำเสนอในแสงแบบนั้นค่ะในภาพแบบนั้นแล้วเขารู้สึกว่ามันน่าเสียดายเพราะว่าเขาต้องการจริงๆคนนี้ว่ามีอะไรอีกเยอะนั้นในชาร์จาเบเนเล่นี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะถูกนำเสนอในรูปแบบของทัศนศิลป์ของศิลปะinstallation. So I might just have one more artist because it matters. So Kidlat's main film of inspiration for me was called Memories of Overdevelopment, which talks about Ferdinand Magellan, the slave Ferdinand Magellan, Enrique de Malacca. And Enrique, history does not talk about him like this, but he was the first person to circumnavigate the globe. Even though Western history talks about Magellan as being the first. But Magellan died in Malacca, and it was Enrique that was the only one to do the entire journey himself. And Kidlat has done a film, which is still not finished, but it's now 36 years old. He keeps adding footage. This film will be showcased with a whole new sculptural element beside another work by Ahmad Fuad Osman from Malaysia, who similarly has devoted the last 5 years in creating a fictional archive for Enrique, imagining that this is the man that history gives recognition for science. And he has over 250 objects that discuss why Enrique and how, potentially, if he had been argued as the person to circumnavigate the globe, how this region of Malaysia might be now figured geopolitically in a different way. So both Kidlat and Ahmad Fuad Osman are an example of how my biennial is curated. There are segments of research across the region between artists that I try to showcase. ที่เขานำเสนอนี่เป็นงานของคนที่ชื่ออาหมัดนะคะ
มันจะคล้ายๆกับไปสอดคล้องกับงานของเป็นก่อนหน้านี้นะคะที่ชื่อคิดรัฐนะคะเพราะว่างานของอามาจะตอบสนองกับงานของคิดรัฐตรงที่เขาจะนำเสนอเรื่องราวของคนที่ชื่อเอลิเก้ค่ะซึ่งเป็นทาสของเมเจเลนที่เขาบอกเป็นนักเดินเรือคนแรกที่เดินทางรอบโลกค่ะแต่จริงๆไม่ใช่เมเจเลนเป็นทาสของเขาเพราะว่าเมเจเลนตายที่มาลากานั้นคนที่สานต่อความฝันของเขาจนเดินเรือครบทั้งหมดก็คือเอลิเก้นั้นงานของอามาเองก็จะเป็นการถ้าใครทำอาร์คายปลอมๆที่ปลอมๆอาร์คายที่สร้างขึ้นมาค่ะที่จะพูดถึงการเดินทางของเขาในการเดินเรือของเขาแล้วก็มีวัตถุถึง250ชิ้นในการแสดงที่จะเล่าเรื่องพวกนี้ Two other focuses in the biennial for me. One, looking at the impact of Japan on the occupation of Southeast Asia. And then another one, which looks at the arrival of the Arab world for Southeast Asia. ก็อีก2ประเด็นหลักที่เขาจะให้ความสนใจมากเกี่ยวกับงานนี้ก็คืออิทธิพลของญี่ปุ่นที่มีต่อเอเชียแปซิฟิกของพวกเราเองแล้วก็การกำลังก้าวเข้ามาของอิทธิพลอาหรับที่มีผลต่อเอเชียพวกเราด้วยคือมีของญี่ปุ่นแล้วก็อาหรับ So my time is up. I haven't been able to talk about much of the artists specifically in my biennial because under a confidentiality agreement I'm not allowed. There's only 8 artists that have been announced for my platform, but do come. Opens the 7th of March next year. ค่ะก็จริงๆแล้วมันจะมีศิลปินหลายท่านที่เขาอยากนำเสนอค่ะแต่ว่าด้วยข้อตกลงของเราเองกับBiennaleค่ะไม่สามารถที่จะเปิดห้องเหล่านี้ได้ถ้าอยากชมก็